Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam plecimannya, pelmamannya. Buat teman-teman yang masih pemula, saya mau meraktekkan cara merawat burung obyokan supaya cepat mengisi materian. Ya, saya praktekkan dengan cara doping harian burung pleci, ya, obyokan utama. Ini kita siapin cepuk kecil seperempatnya. Kalau cepuk kecil biasa yang ini mungkin ya, sama ini isinya 2 kali lipat. Pertama-tama kita kasih metabolis 2 tetes. Kedua, kristal bermerek ya, bukan yang kristal yang biasa yang 15 ribuan. Ini kristal yang 35 ribuan ya. Ini kristalnya 5 tetes. Plus pakai madunya 12 tetes. Madunya bebas ya, madu apa aja. Isi air ini full setiap hari. Ini air burung cetakan aja ya, burung obyokan yang lagi mau nyetak, teman-teman yang baru pemula ya. Jangan lupa kalau udah pakai doping, burung masih nyetak, sering-sering diembun ya. Diembun pagi-pagi, full masteran 24 jam, putar terus. Kita taruh di sini di botol UC 1000 ml. Buat madu, cocok dulu. Ingat kalau udah pakai doping harus pakai embun ya, embun burungnya. Kalau nggak diembun, burungnya nggak mau nembak loh, paling ngecal aja deh. Ini burung obyokan saya, dakun, ada dakbal hitam mani bodi kecil 2 ekor, sama merapi ya. Cara merawat buat ngisi masterannya, dia biar ngisi kita sunat atau disebut dengan dibondolin ya. Kita cabutin ekornya, bondol tuh semua sama sayap selama full masteran antara 1 bulan dengan 2 bulan, sampai sayapnya tumbuh dan ekornya full. Kita cek isi masterannya ngisi tidak dengan burungnya ya.